Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Вӗсене ҫухатма та, евӗрлеме те, юрӑхсӑра кӑларма та май ҫук. Сӑмах электронлӑ больничнӑй пирки пырать. Аса илтеретӗп, ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен хута электронлӑ майпа республикӑра утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме май пур. Кун пирки эпир паян тӗплӗнрех Канаш районӗнчи тӗп сыватмӑшӑн тӗп тухтӑрӗпе Рената Федоровапа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Рената Николаевна. Сире те сывлӑх. Рената Николаевна, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, мӗнле япала вӑл электронлӑ больничный тата унпа камсем усӑ курма пултараҫҫӗ? Электронный больничный малтан ӗлӗкхипе каласассӑн вӑл электронный бюллетень. Пурте пирӗн пӗлеҫҫӗ, ӗҫлекен ҫынсем вӗсем чире пула ӗҫе тухайман пулсассӑн, вӗсем больницӑна пырсассӑн ҫак бюллетене илме май пулнӑ вӑл. Ҫак хут вӗсене ӗҫе тухмалли маррине шая парать. Паянхи куна илсессӗн кашни ҫын, если вӑл кӑҫта та пулин ӗҫлет пулсассӑн, ун шухӑшне илсе, то есть вӑл яланах хӑйӗн согласине пире памалла. Вӑл, если ҫак электронный бюллетене илме шухӑш тытнӑ пулсассӑн, ҫак хута ҫирӗплетсе ал пуссассӑн, вара медицина организацийӗсем вӗсене ҫак электронный бюллетене памалла. 125 ҫын усӑ курнӑ ҫак электронлӑ больничнӑйпа. Сирӗн шутпа вӑл сахал е нумай вӑл мӗнлерех? Ку ӗҫ ӗнтӗ халь ҫӗнӗ. Ҫавӑнпа та кашни медицина организацийӗ хӑйне майлӑ тӑрӑшса ҫак ӗҫе пуҫарса ярать. Вӗсем хӑйсене ӗҫсем мӗнле хушнине туса пӗтернӗ. Ҫавна пула вот миҫе ҫын килет. Если вӗсен электронный бюллетень илме май пулсассӑн, вӗсене пирӗн организацисем ҫак бюллетене параҫҫӗ. Раҫҫей шучӗпе илсессӗн Чӑваш Республики паянхи куна ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та хӑвӑрах пӗлетӗр, мӗнле вӑл лайӑх-и, но пирӗншӗн лайӑх показатель тесе шутлатпӑр. Ҫак сиплев учрежденийӗсем тата ӗҫпе тивӗҫтерекенсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хатӗр-и вӗсем? Ку енӗпе фонд социального страхования пирӗнпе вот медицина ӗҫченӗсемпеле ку ӗҫе малтанах пуҫарса янӑ. Хӑҫан пуҫланчӗ вӑл? Федеральный закон пӗрремӗш майран йышӑннӑ пулсассӑн, ун хыҫҫӑн утӑ уйӑхӗ утӑ пӗрремӗш числара утӑ уйӑхӗнче ҫак ӗҫе пуҫарса ярасси пирки вӗсене пире вӗсем пире мӗнле ӗҫе пуҫарса ямаллине ӑнлантарса веҫех пачӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн министерство та ҫак ӗҫе мӗнле пуҫарса ямаллине лайӑх ӑнлантарса пачӗ. А вӗсем вырӑна тухса ӑнлантарчӗҫ сире е таҫта пуҫтарнӑ? Пире кунта Шупашкарта пуҫтарнӑ. А ку вӑл пирӗн республикӑра утӑ уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫларӗ. А Раҫҫейри ытти регионсенче хӑҫантанпа ӗҫлет вӑл? Вӑл пур ҫӗрте те пӗрремӗш утӑ пӗрремӗш числаран пуҫланӑ ҫак ӗҫе пуҫарса янӑ. Кашни регион хӑй мӗнле хатӗр, ҫавӑн пек ҫак ӗҫе татса парать. Апла пулсассӑн вӑл пирӗн республикӑшӑн ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн ҫӗнӗлӗх пулса тӑрать. Тӗрӗс. Халиччен ман алӑра хут пур вӑл, ӗҫе тухайманни ҫирӗплетекен ҫапла хут панӑ. Малашне вара, ак, пирӗн куракансем те пӑхчӑр-ха, малашне вара электронлӑ номер параҫҫӗ. Ҫак номер вӑл мӗне пӗлтерет? Унпа мӗн тумалла, ӑҫта каймалла вӑл номерпе? Эпӗ тӳрех каласшӑн, ҫынсем питӗ хумханса ан ӳкчӗр. Мӗншӗн тесен эп малтанах каларӑм, кашнин хӑйӗн шухӑшӗ. Енчен те пирӗн патне килнӗ пациент, вӑл ҫак электронный бюллетене илес кӑмӑллӑ пулсассӑн, вӑл ун ҫинчен ҫирӗплетсе хӑйӗн аллине пусса парсассӑн, эпир ҫак пациент валли ҫак электронный бюллетене уҫатпӑр. А хӑй ҫыннине эпир номерне ҫеҫ паратпӑр. Ҫак номерпала вӑл хӑйӗн кӑҫта ӗҫлет, ҫавӑн ӗҫӗнче бухгалтерине кайса парса ҫак номера пӑхса, программӑна уҫса, ҫак электронный бюллетене веҫех пӑхса тухса малалла тӳлеве илеҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗх малтанлӑха ҫеҫ пӑртак улшӑну пек туйӑнать, но пирӗн халӑх хӑвӑрт хӑнӑхать. Кунта чӑннипех те ҫӑмӑллӑхсем нумай. Мӗншӗн тесессӗн ҫак электронный больничная илсессӗн ҫыннӑн ҫав малтанхи бюллетене мӗнле упрамаллишӗн хуйхӑрмалла мар. Вӑл хута вӗсем яланах упрамалла пулнӑ, тӗрӗс-тӗкел бухгалтерине илсе ҫитермелле пулнӑ. А паянхи куна куншӑн. никам та хуйхӑрмасть. Мӗншӗн тесен электронный вӑл тӳрех ӗҫӳ паракан патне ҫитет. Унта пӑхса тухса тӳлеве илеҫҫӗ ҫак хута. Унсӑр пуҫне если организаци ӗнтӗ ҫак электронный больничныйпа ӗҫлессине пуҫарса яман пулсассӑн, конечно, вӗсем хӑйсемех хутпа ӗҫлеҫҫӗ малтанхи пекех. Анчах та ҫӑмӑллӑхсем пур вӗт-ха. Организаци ҫак электронный бюллетеньсем хута ярсассӑн вӗсен отчечӗсем те сахалланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем любой хуть те хӑш вӑхӑтра кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫав номера илсе килсе парсассӑн мӗнле чирпе, тӗрӗсех пани, вот мошенничество та сахалтарах пулать тесе каласшӑн эпӗ. Фонд социальной страхованине те ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Медицина организацийӗсем ӗнтӗ ҫак ӗҫе пуҫарса яма вӗсем пулӑшаканнисем пулаҫҫӗ тесе каласшӑн эпӗ. Тулли вӑйпа хӑҫан ӗҫлесе кайӗ-ши вӑл ҫак электронлӑ больничный и хальлӗхе тата мӗнле чӑрмавсем пур? Чӑрмавсем пирки мӗн каласшӑн эпӗ? Кашни ӗҫ руководителӗ, руководителӗ вӗсен ҫак электронный бюллетень мӗнпе лайӑхраххине ӑнланмалла. Хут ӗҫӗсем сахалланнине ӑнланмалла. Вӗсем шухӑшне тытсассӑн эпир медицина работникӗсем паянхи куна илсессӗн нумайӑшӗ пирӗн хатӗр ку ӗҫпе ӗҫлеме. Пӑтӑрмахсем ҫук пуль тесе каласшӑн эпӗ, мӗншӗн тесен вӗреннӗ ҫынсем хӑйӗн ӗҫӗсене тума тӑрӑшаҫҫӗ. Фонд социальной страховани ӗҫченӗсемпе эпир яланах калаҫатпӑр. Ыйтусем мӗнле пулса тухаҫҫӗ, вӗсене вӗсем вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне министерствӑра та эпир пулӑшу илме пултаратпӑр медицина организацийӗсем пирки каласассӑн. Сирӗн патне килес умӗн эпӗ ялти ҫынсемпеле калаҫса пӑхрӑм. Вот. Вӗсене, конечно, малтан ҫав электронный регистратура пирки вӗсем пӑртак шикленетчӗҫ. Халь унпа усӑ кураканнисем те нумай. Электронная история болезнисем вӑл вратсене те пӑртак хумхантаратчӗ. Халь паянхи куна ҫӑмӑллӑха курнӑ та пирӗншӗн тоже йывӑрлӑх мар ку. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх малтанлӑха ҫеҫ йывӑрлӑх пек туйӑнать. А ҫӑмӑллӑхӗсене курсассӑн эпир хамӑрах ӗнтӗ лайӑх ӗҫлесе пырасса шанатӑп. Ӗҫе пуҫарса янӑ. Паянхи куна 125 больничный лист вӑл ҫителӗклӗ. Вӗренмелӗх пирӗн медицина ӗҫченӗ вӗсене пур тесе каласшӑн эпӗ. Руководительсем ытларах та ҫак программӑпа хутшӑнса ӗҫлесессӗн ӗҫӗ вӑл хӑвӑрт малалла шувасса эпӗ шанатӑп. Ку ҫул вӗҫне эпир веҫех вӗренсе ҫитсе ҫак электронный бюллетеньсене ҫынсене парасса шанатӑп. Ренат Николаевич, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Сире те тавтапуҫ. Куравҫӑсене сывлӑх, сире те сывлӑх. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Канаш районӗнчи тӗп больницӑн тӗп тухтӑрӗ Рената Федорова пулчӗ. Эпир паян электронлӑ больничный пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.